Sarwa Pradana Sang Hyang Jagat. Tanah Bali. Tanah puniki nénten ja wantah genah masandekan. Punika wantah angsengan sané nglimbak ring soang-soang sisi kauripan. Punika wantah pangastawa sané kawedar olih soang-soang taru, soang-soang tukad, miwah soang-soang angin sané nglimbak ring kulit iraga. Alam Bali pinaka tuna wicara utawi saksi bisu upacara kauripan. Genah iraga ngaturang sembah bakti, genah iraga ngaturang suksmaning manah, miwah genah iraga nglungsur panugrahan majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Lipia iraga yéning jagaté puniki boya ja iraga sané madué, nanging iraga sané patut miara. Buana taler ngajahin iraga ring sajeroning kauripan mangda tetep imbang. Punika wantah sesuluh jnana iraga, lan yéning iraga nyakitin buana agung, pateh sakadi nyakitin angga padidi. Sabatek batu sané rusak, dondonan sané ulung ring tanahé punika wantah suara buana sané nangis. Mangkin sampun galah iraga sareng sami mangda prasida nyingakin tur éling, mungguing iraga nénten mrasidayang malih ngadeg kuping iragané marep ring gelur-gelur alam sané tan papuara punika. Sané mangkin galah iraga mawali kakawit urip iragané, nyaga tanah sané iraga itep, nyaga angin sané iraga hirup, nyaga toya sané membah ring sikian iragané. Kaki-kaki, dadong jumah, ngijeng titiang mapangarah, malih selaé dina rahina Galungan, mangda sida mabuah, nget, nget, nget. Jagat Kerti, Jagra Hita Semesta.